que parecen perforar su mente. Las mujeres desaparecen tan inesperadamente como llegaron. Ahora sabía con certeza que algo estaba jugando con él, algo frío y despiadado. El hombre, completamente perdido en la paranoia, se sienta frente a una fogata apenas viva. Está pálido, sus manos tiemblan. La cuarta noche, la esperanza ya había muerto. Lo único que quedaba era el miedo y lo que lo acompañaba. Un aire helado apaga parcialmente las llamas. Lentamente, como saliendo del corazón de las brasas, aparece una figura horrenda, un enorme chivo de ojos rojos resplandecientes y una presencia oscura que parece succionar toda la luz. Cuando miras a los ojos del mal, no es él quien parpadea,